Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws yom, hnub no kuv yuav los qhia txog kev ua hlua qaib cuab qaib qus rau peb sawv daws ib tsoom phooj ywg sawv daws saib sawv daws yom, kom nej tus paub los kuj kav liam, ho tus tsis paub no los tau coj mus xyaum thiab, coj mus xyaum ua li kuv thiab yom. Ces kev toj hlua qaib, ua hlua cuab qaib qus no ces ntawm uas toj txoj hlua ntawm txoj xaim es mus rau ntawm txoj hlua, kom mag qaib qus txhais ko taw qaib qus thiaj li vim cas thiaj qaib qus thiaj li tsis thim rov qab no yom. Kuv yuav qhia txog qhov toj txoj xaim ntawd rau nej sawv daws saib yom. Ces nej yuav tau muab nrhiav txoj xaim es zoo li no yom. Tiam sis nej laib mus yuav tim tab laj na, txoj xaim es nws yog cov zoo li no, cov zoo li no nej yuav yuav tau los ces nej muab txiav, txiav zoo kom nws zoo li no. Nej yuav qhab naj nws lub voos loj, lub voj loj npaum li cas los nej mam li txiav ntsuas kom sib nte zog. Ces kuv yuav qhia txog vib thim toj ntawd rau nej sawv daws yom. Ces nej tau muab txoj xaim es quav li no, lov li no. Ces nej tau muab txoj hlua no nej kiam yuav ua ntawd los tuav, kuj muab quav zoo tib yam no. Ces nej muab ntxig li no, ntxig li no los ces nej muab coj los tuav ib teg pem no. No ces nej laib muab txoj ntev, txoj ntev, muab tuav no tog ntev tog luav no ces nej muab txoj ntev coj mus rig no, ib, yim ntxees li no ces nej yuav tau txoj uas txoj nej muab tso mas txoj luv mas nej yeej tso li no lawm ces txoj ntev ces nej tuav li no. Ces nej muab txoj no coj los ntxig hauv lub qhov, ntxig hauv qab no tshwm sab saud. Txoj uas nej tso mas nws yeej nyob, nej ua kom lub nyob hauv qab no yom, tseg tuaj hauv qab li no ces nej li no txog ntawm no ces txoj no txoj nej rig, txoj no txoj nej rig ces nej tau muab txoj no coj ntxig hauv qab li no mus tshwm kom tshwm saud. Tag li ntawd ces nej rub. Rub li no tau lawm no ces nej tau siv riam lossis siv txiab los laib, ho nej siv tus ncaim txiav rau tes no los laib. Nej coj los txiav lub qab no na, txiav lub qab luv luv uas nej tseg nej muab quav ntawd na, txiav tawm. Tsis tag li ntawd nej yuav tau siv teeb tais los plhov qhov uas lub qab uas nej txiav no kom ua pob caus kom nws txhob plam rov qab thiab. Tas li no lawm no ces nej yuav tau siv nej lub hau caug lossis nej lub roob hlaub no yom, xuab txoj hlua no kom, xuab no kom nws los nkoos nkoos ces nej muab xuab los ua ib txoj zoo li tam sim txoj tam sim no. Ces nej vib thim toj no ces toj tas li no ces vib thim thib ob ces kuv, qhov no yog vib thim thib ib, kuv yuav qhia qhov vib thim thib ob rau nej sawv daws tau saib thiab yom. Tiam sis kuv yuav siv tib txoj no toj rau nej sawv daws saib xwb, qhia vib thim toj xwb. Ho vib thim thib ob yog tias nej tsis nyiam lub pob li ntawd no ces nej yuav siv li no, siv teeb tais coj los hlawv. Hlawv lub qab no kom nws caws caws na, kom nws caws moom es ua lub pob li no kom nws tsis plam rov qab. Ces nej yuav tau muab ob tog li no los tuav tib yam thiab, tuav raws li no, nej tuav li no ces nej muab ib txoj mus rig, rig tib yam nkaus, rig li no. Xya ntxees xwb los yim ntxees nyob, yim ntxees 10 ntxees nyob ntawm nej rig nej nyiam xwb no ces nej yuav tau muab lub qab uas nej rig txoj nej rig, txoj no txoj nej rig, txoj no txoj nej tso lawm ces nej muab txoj rig ntawd coj los ntxig rau lub qhov no tib yam. Ntxig no ces nej rub ob tog. Ob tog nej rub, thaum nej rub tau li no lawm ces nej yuav tsum tau muab tus ncaim ntawd los txiav txoj no tawm tib yam thiab. Muab ntais coj los hlawv tej kom nws txhob plam. Ob vib thi toj xais no ces nws los tag li no xwb yom. Nws yog li no, yog tias nej nyiam kom loj no ces nej ua li no, ho txoj ntxawm txoj me no nws yeej ruaj thiab, tab sis yog tias nej nyiam loj no ces nej toj vib thi no, ho nej Nyiam me los sis nej yuav tim tab laj los tau txoj hlua no yeej loj zog loj tsawv lawm, nej tsis nyiam li vib thim no, vib thim no nej muaj ob tog los sib xuab ho no ces nej cia li tib txog no xwb yom. Laib tab sis nej yuav tim tab laj los txoj loj zog, txoj me me no los yeej ruaj lawm tab sis nyob ntawm nej nyiam xwb yom. Ces vib thim toj ces ob vib thim ces tag li no, kuv qhia toj li no. Ces thaum nej toj tag li no ces nej yuav tsum tau ua ntau txoj zoo li no tas, zoo li kuv cov tam sim no kuv ua ntawm no. Ua tag li no ces nej yuav tau ua los rau tag no ces nej yuav ua tag tag ces nej yuav laib coj los ua tau ib phob zoo li no yom. Tej uas nej yeej pom pom thiab, tab sis kuv nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv ua li no kuj ua ib yam li lawv ua thiab xwb yom. Ces nws zoo li no yom, ces nej yuav tau ua cov khawb no ne, yuav tau ua cov pas no ne, rig no ne. Ces thiab tsis tas ntawd yuav los ua lub kauj uas khaws cov voj kom nws txhob ua sab ua sua na, ces kom nws yuav zoo, ua ib phob kom nws thiaj li zoo nqa mus nkag hauv khaub no ces qhov khib tom ntej no kuv yuav qhia txog ua khawb los sis rig tus pas no los sis los ua rau lub no na. Ces nyob ntawm yog nej sawv daws leej twg nyiam lawm no ces kod like kuv tiv tam kuv, yog kiag seb kuv qhov khib tom ntej no kuv yuav qhia txog ua txhua txhua yam ua kom qhov no na. Es muaj lus ua tsaug ntau sawv daws.